Kau berikan padaku. Sekian lamanya ku berdoa, menunggu, menanti janjimu Tuhan. Bagasan kuat nama, buat anak, buat tahun berbahagia. Amin. Bok hasang akon dalam melatih doh di pasar nasarana kami kuadukan oleh Tuhan. Ala asidat kolom Tuhan mengarang mau tidak itu atau dinamik. Atau kami juga sesedera makai kasong. Ibarat Tuhan kami dengan doa oleh Tuhan. Lugu ima di doa Tuhan kami bagasi buruk tabor harta sida. Jatuh ngapungan di doanya sida. Nah totong lu di doa asidat kolom dirham. Kamang arang mau tinasida dibayar jalanan nasida. Oro naman dongan nasida Tuhan. Bagasat hai pasong. Atau para semata petok kami di totongan di luar nano. Imam atau betul nang poni pemurun naik mereka sepijak. Asa Oma tutong mengarang mau tinasida dari lima pas-pasung tunasida. Ada tarlau kalam ya tanau tarlau murha. So kere Tuhan dinalawo hak mahami. Berapa Tuhan Udiang kabadiai di macal pangasung-asung tar masa review anak dua borong review. Oma tutong alai Tuhan mengarang mau kami dalam menjaga kami di perjalanan kami. Asal untuk kami di bagasan hebatong di mata bertuan kuda dan dia. Oma alai Tuhan menghidupkan kami, bagi kita Kristus Tuhan kami. Amin. Di bagasan bernama dan anak dan kuda dia. Amin. Terima kasih ku ucapkan padamu atas setia yang kau berikan padaku. Sekian lamanya ku berdoa, menunggu, menanti janjimu Tuhan. Tulang rusuk yang aku nantikan, Kini ku dapat mendampingimu. tulang rusuk yang aku nantikan. Kini ku telah jadi penolongmu. Kita berdua menjadi satu dalam kasih-Nya, menjadi satu. Kita berdua menjadi satu, melayani Tuhan selama-lamanya. Terima kasih ku ucapkan padamu atas dia yang kau berikan padaku. Sekian lamanya ku berdoa, menunggu, menanti janjimu Tuhan. Tulang
takas mapaboto babuang kami. Maulate mamang. Nunga ujalo hami Bisun, bison na purat yaron. bisun, rodo kami. Bison. Maulate mamang. Buwan na purat tiar dalam misobanami lahu pasatok kami dua tu amat tadi bata marhiti hamu malim nami. Wala si mama. Nungaw jalo kami na puratiar mo noon asa dia do laka na dia do uno na dia do hatana jala dia do nanido na tinggam ma pabotohok kamuna. Buah-buah na uli do amang buah-buah na din kan. Asa ti rumah pasu-pasu ni di bata tu enak pun namion nanaing mardong asaripyo. Gabi majala horas takas matutulot kasadarion na yung majalo pasu-pasu pardongas taripeo do anak do buru ni buriyay ang giyak gabi ripe na daulat. Kalanihi raudur mahita tubagas sa zora ni Tuhani ibagasan las ni Roha horas. Madongani hamu saludna. Namo Bedilongani Tuhani. Akadongan dari haulongan umat say lasdo rohata di bagasa sadarion terlumubi may di kalaponda dua pengantin. Nanay paucap pardongan saripion ni Nasida songon daun sinakap ni rohani Nasida jala sayang dia matutu sadario gabi ari nasumurung ari nauli dito sa luhuna talumubi ma di Nasida na dua jala tapasada ma tangyang ta asa ang dia debata mamasu-masu ripe na ibarwon. Pasal solima sudi akad sala dusat ta tatopoti manuay sa lugnay asa tauhid parsido di ulaw na badiyon aw marhato boton Dilibatana sinagogo nano pamungkira ya tanam kabono ng martusa si tutulaw makakitili pikiran harta ulaw rotan naman dibayari salapku balda dibayari belek-belek malia na balia natotong na kabukuran akas susuhan rotan na balia nano pamungkira ya tanam Hinagugo jala na manotong di halomoroham doa sa pita to dinami jala dapotang ngulu na marabadiyaon marhite mual hamuluan na payason tu pangirohami tuho
Pasu-pasu maaikon, nanay pakyon nami lahu patubuhan haporsyon nami. Toy baru mamual ni pasu-pasum di bagasa diri nami. Asa buhay kami madupak koko di bagasa roha. Na iyas jala gulus, jala tama madjalo haluamu. Marhite Kristus Tuhan nami. Amin. Ale Tuhan para sirowa na sumurong, tangihom maakatangiang namin, jalaw sihom mapasupasum to na posomon, Valentinus Sitijak, dohot tohonan borusibulon, sayangya manasida na dipasara ni Jolo nilanggatang mo, dipahota sa toktong marsiyaw holongan, gaberipe na daulat, di bagasan huriyam, marhite Jesus Kristus anakmu, Tuhan nami, debata na pangulo jala na mabuha sa rapoko, ibagasan na sa dautor di Borbadia, sa Arodi sa liling ni Lelena. Amen. Balgado kahomiyoro, perdumuan ni Kristus tuloy nahudok di sini. Pagdahawang siya surat ni Apostol Paulus Turia Efesus. Kamu ayat kadongan masih orang mahamu sebir ni rohamuna ila Kristus. Yudo ya kaparopuan mak bawa nabi songon pangoloi di Tuhan. Ai bawa hido uluni partitutana. Songon Kristus uluni uriai. Laos si pangolu daging hido ibana. Alai songon pangoloi yon ni Kuria di Kristus ini, songonima ada perempuan maradopon bawa nabi bisa dihubna. Hamu kabawa, kaholongi hamuma pati utamu nabi. Songon Kristus nama kaholongi kuriai. Dari dilehot do dirina kumapkoksa, jala di berbadiai. Hindi asi maghide-hide na matigigon ay di bagasan hatai. Dala sangat do di padiri di ibana kuryai. Somarlida, somarhalitu, manang marhaurang at tiyabe, asa belia tahe dala so hasurahan. So manido patut kahulungan niya kabawa partikutan nabe so daging nasa diri. Nama kahulungi partikutan diri na do kinahulungan na bisi. Dan kung Diyos o midol madaling na di parmundo jala di painu-inu. So ako papali Kristus tiburiay ay wakin daging na do kita. Alan ini dari kroni halak do amalo inana mga kupi do ngani saripena dalaga besa dadaing do nasida na duay tung nabalga do ka kumyonon alay tu Kristus do turiay kukonahon songonima akan Tuhan. Materi kabinata ang makuling ibana gabi materi do madopon ibana jadi jongjong
Karena dirahmati Tuhan didoakan maka bidari Ibana akan maka lungutan asini rohana asa di paluan asida siana matea jadi pangolu asida ihalea Berita daun ini Yesus Kristus mengikutkan nama dia Yohanes. Dungi patuluariho na roma na marbagas di Utakana na diluat Galilea cara disima ina ni Jesus. Alay roho ma Jesus raponak kasisian na di Pio ibestai. Jadi dung kurangan anggur na sida ninna ina ni Jesus mado ibana danga dong anggur di nasida. Alay ninna Jesus mamado tu ibana marhua hotuau inang. Dang dobe roti tiku dungi ninna ina imana dungi ninna ina naima maddo akka barhobas manang dia do honon na tuhamu baik kamu ma alay mangihutun na parburiyon ni hal jahudi arong ma disi onom busi sia-sia dua roh itu lupoting dunginin na Jesus mamadok na sida gohi hamuma akka gusion ay jadi go situtuma di bahay plus didok mamaseo na sida tahui hamuma siani dungi goa kamuma tujuk muna jadi dibon na sida alay didai itu ni akka parhubasima ay naong gabi ang guri jaladang diboto harorona ay honan akka parhubas naman ahuy ay kido kupotosa gabi di joma panguli jadi ninda mado ibana saluhu jolma mangaleho perjulu anggur na dumenggan dumpet butong hala asa dilehon na humuram yaho di piokporo anggur na dumenggan rodi nuain asa ima tada na perjulu na binayin ni Jesus di Utakana na di Galilea papatarhon hasanapon nai gabi porsea maakasisian na di ibana misal kui tuwa megana tu Kapernaum rapdohot inana akanggina do sisian na laosmian manang piga-piga hari isi Partua macul mana ngibong hatani debata jalana olo mahula hosa habis kata-kata. Jadi dalam dainang nanihahulungan di bagasan Tikyope berbungulung sihita ngalango majalo pasu-pasu rap majalo pasu-pasu tutuhani
di panguli do ng Legion lima si Valentinus dohot si Tohoranon ang iya bebe ripe na dinggan ripe na daulat tujuan di Arion Dela di Tikyope damang dainang tong dongse pagdahayon na nandijahaw tumita natatangihon na kiningan di bagasan baridan nauli sa Arion Ipio Parfestaido Jesus Maria Tohot at kasisiyan. Dajudong si Maria, dajudong si kasisiyani, nalaho, madok, manangyak ko kita sa luna. Tapi lumubi, ima, si Valen ito si Tohonano. Tohon ito, limatado, ang kasadano, nasisya. Dala, Orang tu tidak berbakat dengan sida, masa mula lagi bersada bersama saudara, saya ini imam ini. Bila kamu saya mengajar mereka, tulisan agen lemau untuk beli titik gereja. Hari itu orang besar itu anak di dunia. Usia nang magkano masuk-masuk pada sa Riverdo anak ni Kuye guru ni Kuye jangan kau binagi ni dok misalnya naik macam sekarang pertama sa Riverdo alai tahu masuk-masuk pada sa Riverdo kalau masuk ni atau bisa dan macam pasu-pasu parrungan sa Riverdo na terpasu-pasu jadi dalam terpasu-pasu itu kan itu kan terpasu-pasu kamu demang dena terpasu-pasu dong alay nakiningan bitiyo si Maria Jesus do at kasisiyan sa daryope tapiyo do muse Jesus tapiyo do Maria do at kasisiyan sa maghitatang yang minasida boy niyan ripe na baro gabi ripe na daulat kanido si Dijak molo pinering-bering si Dijak ko damang dainang sila di bagasan duku berkas kanang inape mga takas do si Taboto sumod dia do ngulong ni si Dijak ko yalo suku-suku pinga-pinga halak na rihay Didit kina masuk-masuk siguro na Muhano menurut muna si Dijak on dito Dol madabulu julog pastor Suku majang selinahe damang day na Dol madabulu julog si Dijak on You know Cocok na porhana kaduan Jadi Dijak Jadi damang day na Molotohon si Tohoranon Dampal ko boto keluarga mak berjuru si Tohoranon dan Ondaina. Baik, bahasa song nama orang dalam langsung juga si Tohoranon. Sebulan berjuru si Tohoranon dan Ondaina. Ala ni berjuru nasida dan Ondaina jadi pencalo masuk-masuk nasida di bagian sadari. Jalauran nasi no terpasu-pasu, tidak kan terpasu-pasu itu. Sabar kita. Nampai si roha. Ate, balik. Datohon ada. Jadi hamuna dua terpasu-pasu di bagas sadario. Jala nunga tapiyo na kining Maria Jesus do sisianna atau totong martangian. Mamasu-masu hamu di bagas pertongan saripian muna. Jala tujuan nyariope asanian. Hamuna dua totong marsi holongan, marsi urumat, marsadani roha. Artinya ahana pinasadani di bata, kuna sejadi sirangon ni joluma. Jala peok pamumay saliling ni ngulumuna. Now pinadasadani di bata, di bagas sadarion, ikon hamatian mak nama nirako. Unang manian alani sebuni roha. Unang manian alani orang ketiga. Unang manian alani keluarga daw. Kung
marjati dohamu jalan anor janji kamu di bagasan muna asa totok kamu margogo marsada di pardong marsari muna salele muna di Tanoon di Portilio asa niat debata jalan tuhalima atau tong masuk muna jalan mangasakon gogo nasihat Tuhan dohamu asa dohamu marsada saliling ni muna di Tanoon. Dan dia mah Tuhan ini masuk kita seluruhnya. Amin. Mahormatan pada master Tuhan Tuhan asal pertama Jumat kamu di SD Akka Naharanan ang Jumahan na yak katangalaka dot panggilan ng dot di Akka Pabayan Nahuran dengan marudukon ang natutunan banyak kamu memahami asal dari keluarga na dengan jalan dalam mau liate do dengan kami Tuhan kamu ayo segala kamu apa pokon kami dengan natorat muna diwodu muna satu ikio magdalag durok kami dang sana dang sutagamon todong nawurang pagkairan nami maradokon kamu sa lilingon masyajuan masita ke na Kedinai itu dono kedua majita karya kita tununga rowe jerok tak dikondim kai perdokan mahamu gabe mak ias pergugui jabata hamu nalau bedalatun ngol pasaripeon lagi halohon di jabatan. Kami mengalami dapat mengalami kalau panggilan kami bahwa disuruh keperbaikan tahunan dengan meredupkan kami atau kami saya akan memahami dari keluar dari kan dari Melihat dulu nani kamu tak dulu dalam kamu kenal orang guna guna tak makinala dohani kang sudah gabung so arong na kurang sa nani marupon kamu sarili mo ya diwan makita di sulinan sa tuduro makita pareha ibe tutu nung arobe sirok kakang pergi sa ilongan lugar ni may asat perbubuhi baka kamu nalahu madalat tulungulmu pasaripeyon na di alamohan mo. Dati ma di hamu jamang de hamu kedua dah kadamang nang ditutup ke besida di tikion hamu kali di sida dan hormatan mangut to parbinoto muna dang tunga dong be akka abadan ba naboy manuda julaon pahotot do pamasumasuon pardongan saripion ni dungat taladuon mangut to nakatura do ruh nang hasomalan ni Kuria Katolik Marikuri patusian doho parang tuan nami darong biar dapat nabui manudaki pahoton jala pasu-pasuon perdongan saripion nasidon alane i anak pastor putu do pihami do panggiluan nasidai berarti mah dihamu amang sonari lalu pahoton perdongan saripion muna dia dokan ni balim jalasin asimon ni sudah ruas. Kristus dona mamasu-masu bulut pahot tepat dengan saripem munaon. Asa totong hot tamu marsiaolongan jalaboy mangulahon tohonan munaon songon sahalak ama doho ina. Alani saunari pangidu hamima asa hati daku kamu masakap doho ias ni rohamuna marjite na mga lusi sukus-sukun nanyon. Kamu si palen tinus si dijak nunga si tutu
siar rohana iyas jala bulus samulahu kaujak kon pardonga saripya muno. Sangoni do tutu. Radiro hamu totong marsi haolong jala mar si pasanga panselilik kamu mangulu. Olo rade dua. Radiro hamu di bagas kolong natutu majakon akad dana nanaing basa-basa hanon ni dewata tu hamu jala gabi ama na daulat tamu laho manogunogu na sida hobar tupati ni Kristus do huria katolik na bariay. Olo rade dua. Kamu kohonan boru si kolon nung matutu si tutu siya rohana iyas jala bulus samulahu pojak kupardonga saripya muno. Radiro hamu totong marsiya holongan jala marsi pasanga pasaliling hamu mangul. Olo rade dua. Radiro hamu di bagasak kolong natutu majakon akad dalam nanaing basa-basa hanon ni dibata tu hamu jala gabeina na daulat tamulahu manugunogu na sida hobar tupati ni Kristus do huria katolik na bariay. Olo rade dua. Sonari masih jalan tangan mahamuna dua jala hati daku kamuma pada pardonga saripya muno na bariay dijulo ni debata dohot huriana. Dijolo ni malin do dijolo ni akka saksi au na margoat Valentinus sitinjak majakok ko tahonan et simbolon gabi dongan saripyokku marpala duaw naik konfort rap dohot ko ditiki persaulian nang hasusan ditiki las miroa dohot nang hasak miroa haulang aku jala pasangokku do ho saliling au mamulu songonima perjanjian dohot perpadanan au upadaton di bagasan guarni di bata marhite buku nabadion. Dijolo ni dibata, dijolo ni mali, dijolo ni akka saksi, au honan simbolon, majakon ho, Valentinus setinjak, gabe dongan saripekku, marpadan doau, naikon hot, alat dot ho, ditiki persaulian nang hasusaan, ditiki las miroha, dohot nang asak miroha. Paholong aku, dalam masa mangkokku ho, saliling awangoli. Soanima perjanjian ko kapadanan Kupadan kon di bagas buar ni dibata merite buku nabadion. Saya di patugu debata mapadan naong kina tidak komuna di joloni huriai. Jala saya di leom mapasu-pasu na tuhamuna dua. Naong pinadomu ni debata dan jadi sirangon ni jolma. Damang dainang anon tarsongon alusta mauliate mas di debata. Nunga hot padan pardonga saripya ni nasida di bagasan huriai jala sialan ing damang dainang tapuji ma Tuhan. Saya di pasu-pasu Tuhan ni matip dinon. Nanaing pasato muna sama hamu songotad dan holong na tulus di bagasan rohamuna di bagasan kuarniama do tanah do kotot di Purbadia. Amin. Tohonon et simbolon jalo matistinon kadani holokku dohot tulus ni rohatku tuho di bagasan guarniama dohot ana dohot ton di Purbadia. Amin. Ane paling tinjak dalam titinon dadai nolok kudot tulis mirohak kutuho di bagasan guarniama dohot anak dohot ton di Purbadia. Amin. Sonari tatang buku nabadia silang rosario do lilinon nagabe bohal hangoluan di hamuna. Pasalongan firma to di muna jala totong mahamu marsiya holongan. Horas ibaga sa Gorniama do tanah do di Purbadia. Amin. Nang do tanah do di Purbadia. Amin. Horas ma dihita sa gina.
marlimot hinadingga doho bolong na sumurong naung jinalo ni nasida tapasa makatang yang tatuamat ta debata dohot si tohonan burusi bulun naung dipasada ni pardongas saripion na badion totong niya di bagasan hai pasok doho kas niroha di paranguluan si Ganupari martangi yang mahita Tangion ma Tuhan tangian nami sayang dia ma na masuk pesta pardongan saripeon di nadibuta kana marhiti hararona totong mangiring-iring ripe na ibarwon asa tubuh di pada naong pinudun ni nasida martangi yang mamita Tangion ma Tuhan tangian nami saya beria masamu saya roma jauh saya sahab nalong berdoa sama dengan Leo nama saya sama nama saya sama sama di sana yang kapasa kami numi untuk dia kami pengunjung akarongan na niya hulungan tabangido mapasupaso ni debata tunungan tanak namardongas saripion sa marulungan ni roha malibata mangurubi na sida nang digohi maghide sakramen pardongan saripionon debata ama na sumbadia si topa sa luhu hasyanganon dito pahodo bawa doho buru-buru tumiru rupam jala digohi hodo na sida marhite pasupasum mardongas seri ni roha utangnya ku kami do tuho na posomon nang dipasada marhite sakramen pardongas saripionon ale Tuhan sayang gia mapasupasum na marsinusuki ape tu tohonan borusi bolon persodukon suang-suangani tudongas saripena Valentino Sitijak sayang gia mahagugon nito di porbadia songgok jalamar pergugoi rohan nasida asa boy di parnguluho parbuay ng basa-basa di pardongas saripioni tudiri ni nasida jala pamorahon kuriami hugut manggohi hatuaon ni rumah tangga nasida marhite hasosorang ni danak ale Tuhan sayang gia maingot nasida mamuji ho ditikilas ni roha jala marpangustadea tuho ditikidok ni roha anggia ma disude halojaon ni ngoluna dihilala nasida malas ni roha ala totong do diramolti jala didongani ho nasida anggia ma di parukilon ni ngolu dihilala nasida harorom lama buan hasonangan sayang gia ma di tonga-tonga ni ruas martangiang nasida mamujiho jala gabe si tidangim di portibion sayang gia ma nasida sahatus nasarmatua jala gabe rumah tangga na maduma di tonga-tonga niya kasi solhot nang ali-alena asa di ujung na buhay nasida marhatuaon jala bongot tuharajaw muna di surgo marhite Kristus Tuhan namin. Amin.
Ale Tuhan, nung nga parsidowot kami di pagtamuyon na pinatupam, upang iluhami sa iyang giyaman na sida ng pinasada magita sakramen, pardaw nga sa ripiyat tutong masihoho rohana daw pako, dalapatarya sa kuwar mo tusulid jolma, magita Kristus Tuhan namin. Amen. Damang dahinang kinakta Maria itong masay ibadarida hodoholong na tungita jolma at umuwi may na anak na jalani tapagilo matangyang ni kinakta Maria tu ribe na baruang at abastong na kinakta Maria at manangyat kong nasida jalarap mahita manangyat kong nangyang Dabi Maria Dabi Maria kasih munduran itu banyak bahwa dengan status yang apa berumur jalan palsu tertuju yang Yesus oh Maria Maria nana dibata kami aku maha berdoa maha demikian sampai nami amin dong mahita majalo pasu nasian Tuhani madongani ham na Dibagasan honong doa sa daon na sa dami ni Kristus miyan dibagasan diri muna nang ditongan ibagas muna. Amen. Sa iyong iyang mahamu di pasu-pasu debata margite pinopan dapotan parsaulian siya nakaale-ale ng atodong jalamar parsauran na denggan kusude jolma. Bata di tanoon jalan parrohan na uliba sa tuwagkan na si namar si taon doho na magkakurangan asa haduang mardongan mauliate di tomu-tomu na sidamu diinganan ni debata na manotong Amen. Debata na
hina gogoi mama masu hamuna amado tanak dohot konti porbadia. Amin, amin, amin. Pagkadungan na ni Halonga, borhak mahita lang makatidak ko tinggal basa ni Tuhani. Amin. Mari dihidak. Pangalan Mana masuk perana? Roma, Rama Patul. Siapa Patul?
Sada nabadiyay. Mol dati matungang giat ibagasan holong na siya tuhatay marhite luhut akan nabadiya alu-aluhod damang ma tusalhut aka nabadiya. Mauliat mamang permusi nami. Nung nga dialu-alu damang tusalhut panggonggomi ni Huriata nang disalhut ruas ni Huriata naliat nalulo di ingana non ma songon na nido ni namatuay siajur mula-mula siajur mula topa bahid damang ma godang mula-mula los padu mudamang ma tugodang sopa. Imatutu amang permusi nami asal lihat panggabean parhorasan lumobi madibona suhut nami suhut para anak dohot parboru nang nanigokon ni nasida baik damang ma godang lihat-lihati asa bang lihat hami ima bangulan ni Huriata rapon amat tamalim nang dohot ruas ni Huriata salhutna. Sayang giat matutusong ang Panginoon munay di pasu-pasu tua mahami sa luhod na koparan de punami marga si tijak sok-sok ni siraja sa unang tarlumubi ma di anak do parmen nami nang majalo pamasum-masuod pardong asare peoni amang pangulan ni hera nami hata muliati do nabutar patupahami madok tuhamu sayang giat mahutik kinaneng ro lam gajang umur muna lam dita bay Tuhan at habisuhod diha muna digo hito di purbadihamu sa luhod na at pangulan ni hera nami ngalaho mangiring-iring hami salhut aka ruas mono songonima makumalatehon salhut na pinasaha ni hamu pangulan ni huria nami di bagas.
mau inang sorry pada pasti ho amang pagsundok bulok. Marga Sitijak Marhite Silua Ima Edi Moloon dang ulini suarai video muna alai makna dohot ipulani edi do inangda dohot tolai da ima takas do dibutuh hamilai nunga tutu jumulu day nang pangitubu nang damang parsinuan Marhite Silua Oma dalam ni Huriata mangurubi unang tariluho leku Oma dalam nilas ni Rohata dipahipu di bata Marhite holong ni Rohata luhut na di bagasan las ni Roha ulot ta di bagasan ng pason upasahat hamil man Cik Molosong kamu amang pastor Tanjung Balai tunglasin doraku bui marindi berarti tabalas ni roha. Jadi si dono nami amang pastor mulu kami nak kasuhatan nungayan roha nami jak kalas ni roha nami isalhut pabena muna. Dak kula pasu-pasu dak kalahatan dia batai pasata mo tuhami. Tas doho do marhitiri di situ suara. Opi amang ba andian mah huti kinaneng roha amang lam tu bisu na amang marmahat kami akaruas mo. Lam bila Tuhan ini gok ke dipur badia dia amang asal tiap mari kita dipur badia ya amang kamu pasahato nak berita nauli Tuhan yang tahu semua.